Hyang Tita Istri kasarengin antuk angga manggala. Sang angampuh-ampuhang ning. Sida Prangga Siwa saking ring Bukit Nala sampun mati. Tur sang atuwe karya kadi asapunika. Napi ké nista, napi ké ageng, yadnya sané sampun. Durus mawecana, Kyai. Palungguh Ratu, turut-turut Palungguh Ratu bau. Jani lakar kapalinggih Prajapati. Obane, kéngkén limane, kéngkén batisne, jejeh rantas cai. Sing sampun tedun, tapak lantaran kambing druéné. Jero pecalang, mangda wénten kejeroan asiki. Nggih, sampun, Pak Suartika rika. Salarane main ae malu. Oh, mandinya. Salarane mandinya. Oh, mandinya ayo. Encengan ngomong sama Uin nih, Kasepan salaran mererot mrika dangin nih, dangin nih, ukur. Kasepan. Tangkas tangin dumun iriki mamargi. Susah apa lantaran. Tanggiang, tanggiang malonan, genahi kosekan. Nah. Namo sarwa nugraha. Nanak-nanak nakula putih ngandika. Menawi sampun pawruka krikat nyananten. Wana punang ikanang usep maring citanira. Betari Kunti nurunatan ponekan. Sira Betari sampun pawruka. Iya, iya, tu nimitanian Sakra Déwa. Ana maring kahyangan, Brahma Prajapati maring panguluning Sétara Ganamayu. Nah, cening, cening. Sang duaning prasida titiang pacang ngojah kadi pawecanan singgih Ratu. Nah, cening, cening, cening Sang Nakula Idéwa. Dadi parama suksma makaledang Ida Betari. Ring kawéntenan Ratu, nah, mangkin kadi cening pedek tangkil ring Betari, ring Mangda wénten ngamel jero mangku désa. Mawinan iku pang sing makelo marupa drengi karupa karing jagat. Yéning sampun menjegan, raris linggihang panundunan drué. Irika naler. Sida manira nglepasaken ikanang sarira, sida mémé nglepas drengi rupan mémé, madadi Betari Giri Putri nurunatang kawan etan. Né kemawinan mémé. Duaning sareng yadnya pangleburan ing jagat mala saha tuntut. Upakara inggih mémé maring kahyangan Prajapati madadi Betari Giri Putri. Titiang nunas ring Ketut Gong. Durus. Sané mangkin tetabuhan rejang ring dumun. Riantukan Ida Sesuunan ring Prajapati sampun malinggih. Satu di bagas aji, sayaga, sira serati sinareng sami, pacang ngamargiang inggih padudusan. Sira Sakadéwa Pitara. Saking Sanggar Agung utawi Sanggar Sari Madapangit. Pacang mangkotin kawisésan, kawisésan. Pura Pecalang, Merca Suci, Taman Ardana, Merca Bokor. Harus tank ke selat, mamanya ya di atas. Om Swastiastu. Titiang Sang Putu Suteja, Bendesa Désa Adat Bebalang. Kanjekan kadi mangkin nangun yadnya sané kabaos pangusaban. Pas pamargi pangusaban nika pawalian Ida Betara iriki ring Hyang Tegal Dalem Lagaan, nemonin rahina Anggar Kasih Kulantir. Jadi pawilangan tanggal 21 Séptémber 2021, teplék taler ring purnama sasih kapat. Untuk karya pangusaban pamekas ring palinggih Ida Betara Hyang Tegal Dalem Lagaan yang sedang berlangsung hari ini, karena keberlangsungan karya ini dalam situasi pandemi COVID-19 ini, titiang saking angga manggala désa sampun ngepah-ngepah ring sajeroning pamargi. Yadnya pelaksanaan bakti napi luiré, jadi satu pun tidak ada yang dikurangi. Kita komplit, tidak ada. Yang kita bisa atur, bukan dikurangi, adalah mobilitas orangnya. Misalnya kalau pelaksanaan karya seperti ini kan diawali dengan perencanaan-perencanaan seperti krama istri majejaitan, krama istri makarya sanggahan, sanggahan catur, sanggahan pabangkit, sanggahan suci dan sebagainya. Itu semua diatur. Contoh, yéning hari ini misalnya, Tempek Kangin makarya sanggahan caturnya, mungkin besok Tempek Tengah, dan 2 hari Tempek Kauh. Demikian seterusnya, sehingga mobilitas ini betul-betul kita bisa terjaga. Maksudnya apa? Maksudnya adalah mengurangi terjadinya kerumunan-kerumunan. Karena kekhawatiran kita terhadap dalam situasi pandemi COVID ini di situ, letaknya di kerumunan ini. Karena memang kerumunan dalam hal untuk melakukan sebuah upacara besar seperti ini tidak bisa kita hindari. Yang bisa kita hindari adalah kita mengatur langsung mobilitas orang. Nah, itu dari pelaksanaan yadnya. Setelah pelaksanaannya, itu dari perencanaan. Setelah pelaksanaan, diawali dengan melasti. Melasti. Kalau dalam situasi normal, melasti setidak-tidaknya kita perkirakan 25 sampai 30 truk kendaraan akan melasti ke Segara Klotok. Tapi kalau dalam situasi seperti ini, kita bisa minimalisir dengan tidak mengurangi makna dari pelaksanaan melasti itu. Kita bisa mempergunakan tiga truk tanpa mempergunakan gong. Bergeraknya dari jam 5 pagi. Gitu. Demikian juga pada saat nyegara gunung. Kita nyegara gunungnya ada di Padang Baé, di Pura Sila Yukti. Melasti kita bergerak dari jam 5 pagi, sedangkan nyegara gunung kita bergerak dari jam 3 pagi. Jam 3 pagi, masih sepi. Nah, sehingga betul-betul kita mampu untuk menjaga tidak terjadinya kerumunan-kerumunan. Astungkara, astungkara. Mudah-mudahan witing sih Ida Betara Betari iriki sané mapralingga ring Pura Dalem Hyang Tegal Dalem Lagan puniki. Jadi, gering agung yang menimpa masyarakat dunia, bukan di sini saja, itu cepat, jadi cepat menghilang dari dunia nyata ini itu. Nah, yang muput karya diawali dari pelaksanaan malik sumpah. Jadi malik sumpah, jadi istilahnya kalau malik sumpah adalah pecaruan ya. Malik sumpah kapuput sareng tiga, tiga ya, tiga dari, jadi sarwa sadaka dari semua unsur. Malik sumpah. Sampun kénten melasti satu, satu pedanda ring Segara Klotok. Kemudian puncak karya ada tujuh. Ada tujuh pedanda. Di ayun ada lima, jadi di aganga, kemudian di palinggih peselang ada dua. Peselang. Nah, di sini perlu titiang tambahkan selaku angga manggala désa, diriki juga ada kearifan lokal yang kita bisa munculkan di dalam rangka Ida Betara Hyang Tegal katuran bakti karya pangusaban, yaitu Rejang Pulaga. Jadi Rejang Pulaga itu tidak ada di mana-mana, kecuali, saya tegaskan, kecuali di Banjar Tegal, di palinggih Ida Betara Hyang Tegal Dalem Lagan. Cuma satu. Jadi Rejang Pulaga itu adalah kearifan lokal, memang cuma di sini. Nah, penarinya adalah istri-istri pemangku dan istri-istri para dulu-dulu. Itu penarinya. Kemudian sarana persembahannya, jadi sarana persembahannya adalah dalam wujud nyata daging bakti catur. Contoh, ada padi, ada ketan, ada injin, dan ada kakul pulaga. Inilah, ini isi catur itu kan itu. Jadi bakti yang paling terbesar menurut tatanan bakti umat Hindu di Bali adalah catur. Ini ya. Dan di dalam lagan ini, dalam pulaga ini ada yang memang kakul pulaga. Jadi siapa pun, khususnya di wilayah Bangli yang nangun yadnya mapucak atau catur wajib nunas kakul pulaga di pelinggih Ida Betara Hyang Tegal Dalem Lagan. Nah, kalau tingkatan carunya, kalau yang waktu anu itu manca kelod ya, karena sarana penekepnya adalah sarana kebo, laba genduh lagi, maaf, laba genduh. Jadi carunya penekepnya kebo, itu carunya waktu. Kemudian pucaknya ada lantaran di pelinggih Sanggar Tawang, itu dalam lantaran kebo. Sedangkan lantaran di pelinggih Peselang adalah angsa kambing. Kebatang, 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 nah. Mriki, mriki, nuwun, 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 ini. Ring delod Sanggar Tawang Paras. Delod, nuwun, delod. Lanjutang sekaa gong gedé, rarisang mangkin rejang druéné masolah. Alit-alit lulus sesolahan rejang, riantukan Ida Sesuunan, Ida Betara Satgen, Ida Akasa, panuntunan druéné sampun sampun. Gong besar kecil. Om Swastiastu. Pamiarsa sareng sinamian sané gumanti kusumayang titiang. Titiang pinaka nganganing krama, pinaka dulu adat iriki ring Banjar Adat Tegal, jagi ngaturang indik ed pamargi karya Ida Betara Hyang Tegal Dalem Lagan, sané berstana iriki ring Pura Dalem Lagan. Kaping ajeng titiang ngaturang indik kawéntenan wewidangan iriki ring Banjar Adat Tegal. Indik pamargi punika wantah kawéntenan ring Gebog Domas, Ida Betara Sakti Kehen. Ring kawéntenan punika, jagat iriki ring Banjar Tegal, kawéntenan ring kawéntenan krama inggih punika kawéntenan ring Désa Adat Bebalang. Indik cacah jiwa iriki ring Banjar Adat Tegal majumlah 1.700 cacah jiwa. Ring pamargi punika taler titiang aturang wilang-wilangan ring pangempon krama, ring pangayah majumlah punika 120 diri, taler ring balangkep nika majumlah 206 diri. Taler pamargi punika kasarengin antuk krama sané sampun purna bakti lan kawéntenan krama. Dikanyekan kadi mangkin ring warsa 2021 puniki, Ida Betara Hyang Tegal Dalem Lagan ngamargiang karya mungkah nubung, mendem pedagingan, nyenuk ngebat daun, nangun ayu, taler sapisanan Ida katuran karya ngusaba, lan sapisanan taler puja wali Ida Betara nemonin Anggar Kasih Kulantir pinanggal 21 Séptémber warsa 2021 puniki. Nganinin karya Ida Betara aturang titiang pinaka dasar pamarginé wantah sampun munggah ring Prasasti Kehen C. Ring Prasasti Kehen C punika, Ida Betara iriki ring ajeng ngamargiang karya ritatkala purnamaning ketiga. Duaning ring kawéntenan COVID-19, aab jagat, nénten prasida kamargiang ring warsa 2020. Ritatkala pamargi punika ring warsa 2020, aab jagat nedeng COVID-19, pawilangan krama dadosné pamargi karya kaandeg malih awarsa ring warsa kadi mangkin kamargiang. Pamargi puniki sampun minabda mamargi limang paletan karya nyabran limang masa, sané sampun kamargiang ngawit warsa 1995, daweg punika Ida Betara katuran karya pamungkah. Salanturné aturang titiang, indik panyanggra krama ritatkala kadi mangkin Ida Betara katuran karya duaning ring pamargi COVID-19, janten sampun titiang anganing dulu kasarengin dulu sané tiosan patut nganutin ring protokol kesehatan. Wilah-wilahan ring sajeroning ayah-ayahan titiang pah manut rahina, manut galah. Duaning nénten dados kamargiang ring sajeroning kerumunan sosial. Salanturné aturang titiang ring ed pamargi Ida Betara jagi katuran karya, titiang anganing krama sampun nyiagayang kirang langkung sampun 6 sasih. Ngawit bulan April taun 2021 puniki, bakti pamiut sampun kamargiang ring pinanggal 9 Mei. Tetuek bakti pamiut punika inggih punika tetuek kasumangupan krama jagi pacang nangun karya Ida Betara. Salanturné aturang titiang, indik pamargi Ida Betara jagi pacang nangun karya, katurang taler bakti negtegang. Nah, negtegang punika sampun kamargiang ring tanggal 6 Séptémber. Kadi napi sampun katurang wau ring Jero Bendésa, satios ring pamargi karya Ida Betara ring ajeng, iriki taler ring Banjar Adat Tegal, kamargiang caru labur gentuh. Caru labur gentuh punika wantah mapiteges nunas pabersihan ring sajeroning Buana Agung taler Buana Alit, dumugi Ida Betara ngicénin karahayuan sareng jagat lan sadagingnyane. Satios ring punika taler ring sétra, ring Padmasana Sétra, kamargiang caru lebur gangsa. Nah, nika sampun kamargiang kalih palet pamargi caru, taler pamargi karya Ida Betara ring ajeng. Ed-edan pamargi karya Ida Betara nénten wénten kakirangin manut kadi pamargi sané sampun kasiagayang. Ida Betara katuran mapapada alit ring tanggal 10 Séptémber taler 18 Séptémber kamargiang inggih punika pamargi melasti, taler kamargiang ring 20 Séptémber pamargi mapapada agung, taler titiang negesin ring pamargi malik sumpah taler sampun kamargiang ring tanggal 11 Séptémber. Puncak karya Ida Betara nganinin rahina Anggar Kasih Kulantir, inggih punika tanggal 21 Séptémber warsa 2022 puniki. Nah, selanturné nemonin ring pamargi edan punika jangkep sampun bénjang minabta tanggal 30 Séptémber puniki Ida Betara jagi pacang. Harapan titiang sareng krama sareng sami iriki ring Banjar Adat Tegal, dumugi mararapan antuk bakti karya sané sampun katur sareng sami Ida Betara ngicénin karahayuan majeng panjak Idané taler sadaging jagat iriki ring Banjar Adat Tegal, khususnya taler ring wewidangan Désa Adat Balang. Titiang aturang parama suksma pisan majeng ring sareng sami mustikané kraman titiang iriki sané sampun iring nyiagayang indik pamargi karya Ida Betara. Taler manggala praja sané sampun ngicénin indik pamargi, Bapak Bupati, Bapak Gubernur, kepolisian dari Bapak Kapolres, Bapak Kapolsek, Babin sareng sami. Taler ring manggaling adat, kadi ring jero bendésa, taler ring angga manggala adat sajebag wewidangan Désa Adat Bebalang, jangkep sampun panyanggrané ring pamargi karya kadi mangkin. Manut kadi napi sané sampun kategesin ring pamargi protokol kesehatan COVID-19, ring pamargi nincapang jagi pacang makatur iriki ring Ida Betara, ngaturang ayah nika sampun janten. Sadurung jagi ngranjing ka jeroan, jagi kamargiang mencuci tangan. Taler memakai masker. Ring sajeroning ayah-ayahan, taler nénten dados berdekatan utawi menjaga jarak. Setios ring punika, titiang anganing dulu mustikané ring Bapak Kelih Dinas sampun mapiteges ring krama duéné, mangda tetep taler ring suang-suang puri, ngamargiang ring protokol Pelinggih Siang Sanga malih bot kasanggra ring Jero Mangku Ngurah Puseh. Ring angga pemerintahan. Prasida kamargiang ring suang-suang krama duéné, COVID puniki gelis matilar. Krama duéné séhat, rahayu sareng sami. Taler titiang aturang, duaning puniki pamargi karya ageng pengambilan krama, iringang titiang, titiang taler pinaka angga dulu kasarengan krama sareng sami, tetep menjunjung asas legalitas, keterbukaan, akuntabilitas, efektivitas. Nganinin pamargi punika, titiang nangiang sareng krama dué sané kabaos web ring kawéntenan pertanggungjawaban raja dué. Web punika titiang piteges antuk SIMAK. Sané mapiteges inggih punika Sistem Informasi Manajemen Adat lan Keagamaan. Ring web punika jagi kaunggah asapunapi minabta profil ring wewidangan iriki ring Banjar Adat Tegal. Taler ring web punika prasida sareng sami manut kadi sané sampun kasobiahang, web punika sira ja niki krama prasida ngunggah ring sajeroning pertanggungjawaban real time setiap hari, amenapi raja dué sané ngranjing, amenapi raja dué sané sampun kamargiang. Niki asas keterbukaan sareng krama dué. Sistem punika nika wantah pikamkan saking krama, wénten krama dué pinaka tokoh masyarakat, kadi Bapak Profesor I Made Sudarma memfasilitasi sareng tim duéné terwujud ring kawéntenan web puniki awit mangkin ring warsa 2022 puniki kapungkur wekas dumugi prasida ngamargiang anggé piranti ring sajeroning ngamargiang sajeroning darmaning agama, keterbukaan, efektif, efisien puniki mangda jenar ring pamargi ayah-ayahan anganing paduduhan. Diprakarsai pamargi puniki ngawit awal tahun 2021. Ring sajeroning pamargi web nika wénten admin. Ring admin punika janten sampun menginput semua aktivitas kegiatan manut menu sané sampun kaunggah irika seluruh Indonesia. Ten kénten dumun duaning niki mabantang antuk pamargi piranti sistem informasi manajemen seluruh Indonesia, mungkin dunia lokal sareng sami prasida ngunggah lan titiang sampun sosialisasikan alamat web ke suang-suang krama. Nama web punika Tegal Bangli, sané sampun dikoordinir sareng kelih kaler duéné pinaka admin induk. Admin selanturnyané sampun kapiteges majeng ring suang-suang krama pinaka pendamping dari pakelih ngamargiang input data suang-suang manut kadi pamargi sané sampun kamargiang ring sajeroning raja dué. Nanging sajeroning web puniki tidak dipungut biaya. Niki wantah pamrakarsa saking krama diwujudkan dan ditindaklanjuti oleh tokoh dué kadi aturang titiang wau Bapak Profesor Made Sudarma. Gratis, tidak ada yang bayar. Selanturné aturang titiang, setios ring web punika, ring karya puniki, napi sané sampun katurang ring jero bendésa wau, Ida dané sareng sami ngiringang Ida Pinandita sampun nangiang indik kearifan lokal iriki, inggih punika Rejang Pulaga. Taler kadi sané dipisané, Ida pamedal Ida sesuunan, taler wénten sesolahan sané kabaos Legong Pulaga. Inggih, amunika atur titiang, parama suksma. Mamargi ring palinggih Mas Keci sami. Mawanan Ida Betara. Saking palinggih sami. Bebas PPKM. Wau ring palinggih Lebuh, wau palinggih Bali Kulkul, wau Lumbung. Pinih ungkat irika wénten palinggih Tungku Aya. Nggih, palinggih Tungku Aya. Pisan ring palinggih Tungku Aya, wau pangapit lawang pinih tungkul. Suba lantas kita dah. Sanggra kebasan Garuda né, jero istri. Tenang alang sarwa asura né, sarwa raksasa né, lakar kawon rasa para déwa. Gusti Mangku Ratu Gedé, yéning sampun durus ngawit padudusan agung saking sor Sanggar Tawang kaler kangin. Durus sampun mamargi. Om Swastiastu. Umat Hindu sedharma sané banget wangiang titiang. Nanganinin ring sajeroning karya ngusaba ring palinggih Ida Hyang Tegal Dalem Lagahan sané sampun mamargi, anut ring tetuek maka tetujon, ring sajeroning karya puniki kamargiang, wantah wit sampun saking kasungkemin ring i krama, iriki krama adat Banjar Tegal. Lan taler sampun kaicén wak wara nugraha ring sang maraga guru wisésa, nami nakadi ring wewidangan krama adat Tegal, utaminnyané ring dané jero bendésa lan dané lurah. bebalang. Nah, raris ring tetuek pamargi sampun kasungkemin raris. Pamargi yadnya puniki ring tetueking pamargi sastra sampun nganutin. Nah, titiang saking baga upakara lan upacara mapaiguman ring sang yajamananing yadnya, minakadi manggalaning yadnya Ida Sang Maraga Pandita, minakadi Ida Paranda. Nah, raris ring sajeroning niasa-niasa pamargi, upakara lan upacara, nganutin ring kawentenan pamargi karya ngusaba puniki, wantah sane pabuat ring sajeroning yadnya upakara upacara yasa kerti maduluran antuk yadnya pula kerti sapunika. Nah, ring ajeng puniki wenten pula kerti, raris sami ring sajeroning pamargi yadnya punika dahating mahutama pisan. Duaning kabaos ring sajeroning ayaban Ida Betara, nganutin ring sampun kamargiang ring serati due, taler kamanggalain antuk titiang ring sesi upakara lan upacara sampun mamargi sakadi patut. Luiring sarat pisan ring sajeroning pamargi, ring ajeng wenten sarat sapunika. Tur wenten taler sane kawastaning kasumanggupan krama due sareng sami, nyajiang pikayun sane becik ring kawentenan simbol niasa, wenten taler saji ring ajeng sapunika. Nah, tegteg raris pikayun kramane tur sida ngamargiang yadnya sakadi mangkin, ring ajeng taler wenten niasa kabaos tegteg agung sapunika. Nah, ring sajeroning yasa kerti madasar antuk mula kerti, nggih, nanem puniki laksanane. Nah, raris sane pamucuk paling ageng, maka simbol niasa kasukseman yadnya puniki aturan-aturan manut ring sajeroning pamargi ketah kamargiang ring palutuk bebanten utawi sarwa bebanten. Munggah ka ring Sanggar Agung Catur, Tiboro, lan Kunggang Dewa Dewi, lan sane tiosan. Nah, nika sane prasida aturang titiang ring sajeroning pamargi karya ngusaba puniki wantah pacang nyomiang ring sajeroning prawesa sane wenten kadi mangkin, dumugi antuk aat jagate kadi mangkin kaprawesa antuk COVID-19. Nah, nika te mawinan titiang saking seksi upakara lan upacara mapiteges ring turun napak pertiwi Ida Betara taler kasarengin antuk rejang bija pulaga lan legong bija pulaga. Nah, dumadak duaning iriki ring Kahyangan Dalem puniki, menawi ring Bali nenten wenten, ring wewidangan dalem puniki wenten palinggih Mas Ceti. Taler kabaos ring sastra wantah Dalem Mas Ceti. Mas Ceti punika setanan Ida Sang Hyang Sri, mawinan iriki ring wewidangan Krama Adat Tegal sami panjak Idane. Nah, ring sajeroning turah mangkin ekonomi, nah, mamargi becik. Duaning Ida ngamong ring sajeroning palinggih Sri, sapisanan katuran karya ring karya ngusaba puniki. Nah, nganinin ring wewalen, duaning anut ring prawesa buana alit buana agung, kadi aab mangkin wenten COVID-19, punapi antuk asiki nenten purun prasangga ring aturan pemerintah. Titiang ring angganing seksi upacara lan upakara tetep punika. Anut ring kelih titiang sami, prajurun titiang sami. Nah, nganinin ring tetuek wewalen, duaning yaning wenten prawesa turah mangkin tanda-tanda ring sajeroning wenten kadi COVID-19, titiang anutang taler Ida Betara mangda tedun napak pertiwi. Duaning saking kalanguan, Ida pacang sida murnayang utawi kabaos nyekat COVID punika. Dumugi mangda gelis somia. Nah, kalanguan punika wit sangkaning tari wali. Duaning manut ring Siwa Tatwa, Dumun kawéntenan jagaté, prawésa menawi grubug agung tur maning wénten gering ring i manusa, sasab ring i sato, mrana ring sarwaning tigtigan, turun Ida Betara Tiga, Sang Hyang Brahma minadi topéng bali, Sang Hyang Wisnu minadi telék, Sang Hyang Iswara minadi barong iswari. Duaning mangda prasida nyomia prawésan Ida Betara Kala sané matemahan ring jagaté Kala Ludra. Nah, nika té mawinan titiang saking angga baga upakara upacara mitegesin mangda turun Ida napak pretiwi, mangda rejang kulaga lan legong kulaga punika tedun masolah. Dumugi mangda sang ngawéntenang prawésa, duaning nénten uning niki mangda sida kalangoan. Yén rereh kalangoan nika terlena dan tidak lagi akan melakukan sesuatu prawésa ring jagaté. Menawi sapunika, titiang ring sajeroning pamargi upakara lan upacara sampun sregep tur serati sampun gumantiné nggih wénten bakti nika tan marén-marén. Tetep tigang sasih puniki, yén kadi mangkin kesemangatannya sangat luar biasa. Kraman titiang yén sampun mayadnya nomor satu, nénten wénten pacang ngedokin yadnya. Inggih, wantah sapunika. Inggih, tedun. Santukan ring utama mandala sampun kosekan genahé. Ledanang malinggih ring jagat. Napi daweg titiang matur kaping ajeng ring linggih panglingsir Puri Denpasar sané gumanti kusumayang titiang taler kasarengin Ratu Déwa Aji saking Selawi sampun dagang lagi sampun mangkin. Iratu Jero Bendésa, titiang angling dulu ngaturang parama suksma, duaning sareng sami sampun prasida ngaturang bakti rekan-rekan Betara. Wénten pamargi karya mamukaan hukum, rekan-rekan ya sapisanan ngusaba, taler sapisanan Betara puja wali ring rahina Angarkasih puniki, 21 September 2020 puniki. Rekan-rekan kadi mangkin titiang minakta ngaturang ring wénten ring sesaoran rejang puniki, inggih punika kawéntenan daging catur suang-suang. Taler sané ngolahang rejang puraga puniki, inggih Ida Pinandita Istri kasarengin antuk Angga Manggala Istri iriki ring sejeban adat Tegal. Minakta minakadi titiang angga krama sampun kasungkemin ngawit warsa pembenyangan prasida mujur, nemonin Ida Betara jagi pacang katuran bakti catur, taler jagi pacang katuran karya Ida sesuunan, taler pamargi sesolahan rejang puniki jagi kamargiang. Ring pamargi niki minakta titiang aturang ring penari rejang jagi ngawit ring jaba tengah, selanturné jagi pacang ngayab ring pamargi karya, selanturné nyujur ring suang-suang puniki. Risampun sapunika wau puput ring dumugi kénak sareng sami lan dirgayusa. Ratu Palungguh Dwagung. Dan karya kebanyakan. Iti kramaning pajajiwan ring déwa maring balé pasragan. Om Awighnamastu Namo Sidham. Sidham. Om Siddhirastu Tatastu Wastu Ya Namah Swaha. Ih, saking diri pakanira wau dadi. Manira saking Keling. Warandira karya. Manira akarya bumi, akarya gunung. Apa isining bumi? Isining bumi, Brahmana, Ksatria, Wesya, Sudra, Sepatika, Ratu Bujangga Aji, Maka Ngui, Pratiwi, Apah, Teja, Bayu, Akasa, sakaungkulan dening Raditya, Bulan, Lintang, Trenggana. Apa isining gunung? Isining gunung, Deta, Detya, Denawa, Raksasa, Picasa, Manusa Sakti, kumedap, kumedip, kumelap, kumelip, kaca-kaca, kici-kici, kumangmang, kumingming, sarwa embekan, sarwa muni, alas danu kasambahan dening purwa, kenean daksina, neriti pascima, wayabya, utara ersania, madya sor luhur, saha langkahan dening mahitala, saha mapayungan dening akasa. Apa maka isining wana? Isining wana, taru trena, lata, kumela, janggama, buron, paksi, sarpa, stawara, muang kremi. Siapa kang ngadrewi? Druénira Sang Apeslang, yan tan Sang Apeslang, tan prasida punang karya. Saking endi pakanira wau dateng? Manira wong saking Majapahit. Warandira karya. Manira akarya pasih, akarya gedung. Apa isining pasih? Isining pasih, Tirta Agung, Amerta Kamandalu, Mina Agung, Alit, Jukung, muah Prau. Apa isining prau? Isining prau sarwa pecah belah, leluesan, basan buat, muah rerempah. Apa isining gedong? Isining gedong, mirah, inten, kumala, sepatika, arta kencana, rajata, makadi leluas raja mulia. Siapa kang ngadrewi? Druénira Sang Apeslang, yan tan Sang Apeslang, tan prasida punang karya. Saking endi pakanira wau dateng? Manira wong saking Singosari. Warandira karya. Manira akarya lumbung. Apa isining lumbung? Isining lumbung padi, ketan, injin, sarwa wija. Siapa kang adrewi? Druénira Sang Apeslang, tan yén tan Apeslang adrué, tan prasida punang karya. Sapa sira kang angindang-indang? Manira bibi Iringan sira Betara Semara muang Betara Ratih manira saking Semara Buana. Warandira karya. Manira angindang-indang sarwa bija, mas, mirah, intan, olih nira saking Semara Buana. Sapa sira sang angampuh-ampuhang ning? Manira bibi iringang sira Betara Semara muang Betara Ratih, olih nira saking Semara Buana. Warandira ampuh-ampuhang. Manira angampuhang lara roga, wigna, mala, papa, pataka, nira sang pinislang, yan tan angampuhang kang mala papa, pataka, lara, roga, wigna, tan prasida punang karya. Om anugraham manoharam Dewa Data Nugrahakam Arcanam Sarwa Pujanam Nama Sarwa Nugrahakam. Om Betara Wisnu Iswara Dewa Jiwatmanam Trilokanam Sarwa Jagat Pratistanam Suda Klesa Winasanam. Om Guru Padukaya Namah Swaha. Om Ayu Werdi Uyasa Werdi Werdi Pradnyan Suka Sriyam Dharma Santana Werdiska Santuka Sabta Daya. Om Dewa Dewi Maha Sidi Yat Angga Nirmalan Makam Laksmi Sidiska Dirgayu Nirwignam Suka Werdi Nugrahakam Sarwa Karya Prasidantam. Om Dewa Suksma Parama Sintiaya Namah Swaha. Om Santi, Santi, Santi. Om. Nampekin dulu adat druéné. Ampun, ampun, jelas, ampun. Langsung, Mas Dirga. Jam 5. Ya lah. Ayo ini. Itu malah belajar kuliah kami ini lewat itu. Terpali langsung kedem. Oh, ngejek sing terpali malah kan kontatakan. Pidaweg titiang matur ring angga panyangga sinareng sami saking kraman titiang bagus, ngiring titiang masandekan irika ring jaba tengah, ring genah Los Mas Ceci. Drika dumun pacang nunas.